Rikalaning Ida sida ngaturang sembah bakti. Raris, raris anggan Ida Sang Maraga Pawitra. Ngamé-amé mangkin Ida inggih, daging ngalegan titiang Ratu, Ratu Paduka Batara. Sané sida sungsung singgih titiang inggih Palungguh Batara sané antuh. Ratu Lintang. Suéca yukti. Rikalaning mangkin sida antuk titiang ngaturang parama suksma ring anggan Palungguh Ratu Batara. Antuka Ratu sampun sida ledang mapaica ring pasikian titiang. Rikalaning raris anggan Palungguh Ratu niwakang pasuéca ring pasikian titiang. Titiang marasa ring padéwékan nistané ista lan waktian titiang Ratu. Titiang wantah Napi luir sané sida sampun Ratu mapaica ring pasikian titiang. Mawastu titiang nénten purun, sami sampun punika titiang wantah mangiring. Ratu Betara. Napi luir daging pawuwus inggih Palungguh Ratu. Antuka sida sampun parama ledang ring pasikian titiang. Titiang wantah sadina makasamian punika Ratu. Sané mangkin Sang Wiku. Déwa Ratu Agung, ri sasampuné sida puput, Ida Sang Maraga Pawitra ngaturang parama suksma ring lungguh Ida Batara Siwa. Ngraris, ngraris Ida Sang Maraga Pawitra ngawitin mangkin Ida ngunagang pamargi. Tan kawarna lampah Ida. Inggih. Né mangkin di sajeroning pamargin lungguh Ida Sang Maraga Pawitra. Antuk pidoh sampun Ida ngudagang pamargi, nénten gumanti pacang atur ningayang titiang. Sumangdané sida nglantur makadaging kawigunang carita puniki. Caritayang titiang, mangkin Ida Sang Maraga Pawitra sampun Ida rauh ring jagat Bali. Katitah antuk Sang Nata. Ri sada kalaning kawéntenan ring jagat Bali wénten raris makadaging tel pangandikan Ida Sang Nata Ngrat, Ida Sang Prabu. Dalem watu rengga Rabu. Mungguing raris lungguh Ida Sang Prabu sané nyéngcéngang jagat Geger, Ida Sang Prabu Dalem Watu Rénggong, itu mangkin sané dumadi atur ngayang titiang. Jana kemarin gel-gel Ya, Dalem Watu Rénggong nénten ya wénten lian mangkin. Wantah mrasidayang Ida ngemanah irika ring jagat Geger, irika mangkin Ida mrabonin. Duh, Déwa Ratu Agung. Rikalaning Ida Dalem Watu Rénggong nyéngcéngang jagat irika ring Puri Geger, kawéntenan raris panjak-panjak Ida makasami. Saluluk asih sada bakti ngaturang ayah irika ring purian. Nglantur malih atur ningayang titiang di sajeroning makawéntenan paridabdab irika ring Puri Geger. Rikalaning punika raris lungguh Ida Dalem Watu Rénggong. Gumanti mangkin Ida pacang mupulang nauhang para patih tabang wijang Ida makasami. Ring paseban Rikalaning lungguh Ida gumanti pacang marumang patih Ida, paudangan Ida makasami. Wantah rika ring paseban puri. Ida Sang Prabu Risasampune prasida makasamian patih Ida, tabang dadan Ida makasami prasida tangkil. Ngraris, ngraris lungguh Ida Sang Prabu. Ngrereh, mangkin Ida genah malinggih. Rikalane ngraris lungguh Ida Sang Prabu mabek wenten angka paruman kalaning punika. Nenten lali raris Ida ngiringang wenten bagawantan Ida nika naler sane prasida ngiringang. Jangkep sampun sinamian. Sumaliha puniki raris sane wenten rika ring Puri Gelgel, para sutri, pekerti, nika sampun jangkep naler nyarengin, nyarengin rika ring bale pasebane.